E kuramentu di Naman. Lesa Dos Rei sinku, djesun te djeskuater. Ma Naman a bira furioso i a bisa, Mira, mi a pensa, seguramente lo el a sali bin serka mi para invoká e nòmber di su Señor su Dios, pasa man over di e lugar i kura e lepra. Abana i Farfar, e riunan di Damasko, no ta mion ku e awanan di Israel? Mi por a baña den nan i bira limpi? Asina el a bira bai masha rabiá. E ora ei e sirbidónan a hala serka i a bis'é, Mi tata, si e profeta a bisa bo hasi un kos grandi, lo bo no hasié? Kuantu mas anto ora e bisa bo, Baña i bira limpi? Asina el a baha bai i a sambuyá shete biaha den Jordan, konforme e palabra di e hòmber di Dios. I su kueru a wòrdu kurá i a bira manera un mucha chikitu i el a bira limpi. Kiko e relato aki ta siña nos over di Naman i algun di e lèsnan ku e mester a siña? For di esaki, kiko nos por tuma pa nos mes tambe? Si profeta Eliseo a topa Naman, su huésped prominente, personalmente i a hasi e siñalnan di eksorsismo kompañá ku fórmulanan mágiko i otro ritonan ku ta asina normal den religionnan pagano, Naman kasi sigur lo no a duda, pero tabatin dos aspekto di e forma ku nan a risibié ku a pone sinti su mes ofendí. No solamente ku e profeta no a sali for di su kas personalmente pa topa ku Naaman, pero e a mand'é bai Riu Yordan kaminda su lepra lo kura. For di punto di bista di protokòl, Naaman tabatin rason. Eliseo mester a sali for di su kas pa kumind'é. I sin duda e riunan di Damasko tabata mihó. Siendo ku nan awanan tabata mas kla ku esun lodo di Yordan. Sinembargo, pa medio di Eliseo, Dios a dirigí Naaman pa bai Yordan, un riu di Israel. Henter e proseso di kuramentu tabata proyektá pa demostrá promé ku tabatin un profeta di e Dios berdadero na Israel i, segundo, Ku Dios tabata rekompensá e sumishon di kere. Naaman su siguidónan a kombens'é pa someté na su komandante divino nobo i por lo ménos purba wak kon ta bai. Nan argumentu ku si e kuramentu sugerí tabata kompliká, e ora ei sí lo e a soport'é, a persuadié. Lo mester tabata duru pa Naman pa guli su orguyo i pone atenshon na un mucha muhé katibu, un profeta stranhero ku a demostr'é poko rèspèt i finalmente na su propio sirbidónan. Sinembargo, e tabata buska kuro di forma desesperá. Asina e a baha bai i a sambuyá shete bia den Yordan, manera ku e hòmber di Dios a bis'é, i su karni a wòrdu kurá i a bira limpi manera karni di un mucha hòmber hóben. Asina el a baha bai i a sambuyá shete biaha den Jordan, konforme e palabra di e hòmber di Dios. I su kueru a wòrdu kurá i a bira manera un mucha chikitu i el a bira limpi. E eksigensianan inisial pa Naman su kuro tabata kere i kumplí. Asina ku e a konkistá su orguyo i a kumpli ku Dios su boluntat, pronunsiá dor di baña shete bia den Yordan yen lodo, E a kura. Lesa Romanonan seis, kuater te djesun. P'esei nos a wòrdu derá huntu kuné dor di boutismo den morto, pa meskos ku Kristu a wòrdu lantá for di e mortonan dor di e gloria di e Tata, nos tambe por kana den e nobedat di bida. Pasobra si nos a wòrdu uní kuné den e semehansa di su morto, Siertamente nos lo ta uní kuné tambe den e semehansia di su resurashon, sabiendo esaki ku nos hende bieu a wòrdu krusifiká huntu kuné pa desachá di nos kurpo di piká, pa nos no ta esklabo di piká mas, pasobra esun ku a muri ta liber di piká. Awor, si nos a muri ku Kristu, nos ta kere ku nos lo biba kuné tambe, sabiendo ku Kristu, siendo lantá for di e mortonan, lo no muri nunka mas, morto no tin dominio mas riba dje. Pasobra e morto ku el a muri, el a muri pa piká, un bes pa semper, pa biba ku e ta biba, e ta biba pa Dios. Meskos ku boso tambe konsiderá boso mes morto pa piká, ma bibu pa Dios den Kristu Hesus. Kon akinan e storia di Naaman ta reflehá algun di e prinsipionan siñá den e versíkulonan aki? Den ki formanan bo a eksperensiá e realidat di un bida nobo den Kristu?